koht on seal löögikohta otsimas, nüüd leiab see eduga Kovaltšoki, Kovaltšok lööb tõneva nurga alt ja valele poole. Nüüd lõigati vahelt ja kaugelt annab tuld ja see on ise mängu ohtlik, kui nüüd Mugralt jälle vahelt lõige ja lööb kaugelt. Paremalt äärelt jälle Jürisaan ründamas. Hästi tuleb, pall kasti. Smirnov on keerutamas, pall värava alla ja nüüd on olemas Travalli teisest lainest ja 1-0. Travalli ikka väga hea soos on sel hooajal, 5 väravat. Kalevi parima väravakütina Premium liigas ja nüüd siis 5. värav ka karikasarjas sel hooajal. Õigel ajal oli seal sisse jooksmas ja noolis ära selle lahtise palli ja madalalt võrku lõi 33. minutil. Kalev läheb 1-0 juhtima. Tema kordusest ka seal. Paremalt äärelt see asi. Smirnov korra proovis esimesel poolel, proovib uuesti ja saab raamide. Mängus on teinud, nüüd peaaegu oleks Raudmäe paljule külje joonelesnud, aga hoidis selle mängus. Mängib veel seina, seal jõgiga palju on kastis. Raudmäe sinna ja saab palli kätte ja otsib keskelt sööduga veel ja tuli jõgilt peale lööd kaasa, blokeeriti Lauri poolt ja nüüd eemalt veel. Ja Mugra paneb palli paika, mängib kavalelt lahti Sossile. Sossi lööb! Ja pidi rimmel nüüd Ilgar Jaagini poolt antud. Kaliga kaitsed olid peaga vahel, nüüd Travallilt hea sööd. Siis kiivitile, kiivit värava ette ja seal on purje olemas. Ja 2-0 67. minutil. Esimese värava autor Travalli väga hea sööduga alustas seda ohtliku olukorda ja vahetuses sekkunud kiivit saab siis resultatiivse söödukirja ja purje lahendab. Vaatame kordust ka sellest olukorrast. Andis kiivit märku ka käega, et tahab sinna palli saada ja nüüd purje näete spurdib siin Saarele heest ära ja ei jõua mitte keegi teda sinna takistama. Teeväli ühe puutaga sööd kohe sinna Jürisoole, seal Savo libises läbi sellest olukorrast. Jürisoo värava ette, purje! Ja purje lööb oma teise. 3-0 86. minutil. Ja nüüd on mäng tehtud ilmselt ja teeb ka Kalev vahetus ära Smirnov välja ja leiva tegi ja tema asemele 86. minutil. Aga Jürisoo, kes tegi siis, oli suur osaline ka esimese värava vaheltöös. Nüüd siis jälle murdis sealt parema. Siin 0-1 püsis tegelikult kuni teise poole ja keskpaigani ja sealt. Sealt oli teine ja 0-2 ei olnud veel ka päris võimatu. Nüüd arutatakse ja nüüd on 4-0 Kalevi poolt vaadatuna. Ja saab ka kiivit värava kirja 88. minutil. Väga hästi arutati see Velko kaitse lahti. No ütleme, põnevust püsis ikka suhteliselt kaua mängus. Premium liiga ja esiliaga B-meeskondade vahelises kohtumises. Seis püsis kaua küll põnev, aga Kalev oli selgelt ikkagi parem ja kvaliteetsem meeskond selles mängus ja lõpuks 4-0 võiduga võtab. Purje lõi 2 väravat, Travalli ja Kiivit 1. Jääge veel lainele, püüan tuua teile niga mängu järgse.